Yong no sini nogo berai phaimani video khaina ragana. Yong tini sini nogo berai phaio. Yong no nugya balokha. Sok tingna nungdi. Hi guys, hani hai lamsogo teisa ani kwtal vlog o. Hinkhe tini hinkhe phung aimani ani pun bwsa thanai o norokno phunukmani, a pun masa kwrwi o dolo da tong kisa naina hinwi phaimani, buma hinkhe ayang chai tongo saichung bwsa logi kwrwi biyang oro dolo da nai naigena. Omo buya, omo buya, aro kwrwi, omo da wngkha naigena na, khwtwngo totra dori khajak kuphur, omo nwng ano, oro se thwi tongo saichung, haikhe se bo swi bai warjaknani, tongo, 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 nogo se himdi. Eko. Pun bwsa. Hinkhe panthor. Chwla mo hinkhe. Tei mangni hinkhe nogo thwi tongo. Hinkhe nogo nugya wngwi nai. Yang ma phaikhe nai nai khe no hinwi nai. Haikhe no saichung buma bai bumani logi kwrwi. Swi bai warjakna ta. Ani pun haikhe mang swi bai warjagwi nai nosto wng thango. Waisa phano pun rokno nok mal mata riwi bo kaham khe ma phalya. Nogo mal mata tong khe se je kunu somoyo abo apod bipod phuru phalwi man belai hai de ba. Hai hinwi rima ta. Narikra. Omo hwnkhe badol agwi mandar chamung pairo narikra no. Nini dol rok. Nono naisingwi tongo nini dol, nini dol. Nono naisingwi tongo. Bono dolo risinai. Iyoro no tongdi norok, ta kotoldi do. Ta kotoldi. Oro hinkhe tamo tong sisi. Ai tok bwsa, tok khumpaimani. Eko borokno phiyogwi rwkhe bo wak ada chama phaising thangkha hinkhe wak bai chai khibjago. Haikhe mang toksa bwsa paio ani ro. Tei sana samliya. Tei masa no hinkhe digra rw sima tong. Tabuk hinkhe tukui mwsai sarik jorao no muitu kisa kholna hinwi phaimani muitu gana gana. Ang khe agi rogo bo oro no kholwi chao. Muitu kwlwi kwlwi wng tongkha hwnkhe ba. Agi teibo bango, tabuk hinkhe kholwi chajakmani aswk bwswk bangliya. Hwnkhe chini rubber bagan rok kheto rok. Panthor maikhul twi kwrwini bagwi kheto mai bori maya. Phosol kaisa se bori mano chini yang hwnkhe twi kwrwi. Watwi wawi twi wngkha hwnkhe se ma boro. Muitu rabai akubai nokhla rok pharjakya, bwlai kwlaio, kwraio, ayang lama gana buphang kotor kotor tongmani bagwi, hwnkhe kisa twi tukuna hai hai sarini, muitu ramani moto ya tei ba hwnkhe sarini tukuna swkang, nokhla kisa phari rwgwna hamya kisa phari tongo ta. Omo hwnkhe babu bolongo thangwi lami rok, Gandari rok kholwi twi phaimani. Omo hwnkhe ang tini muitu kholmani chikon chikon. Bolongo mohai lami rok kholnani thanani muchungo dol maya wngwi, dol maya hwnkhe thangjakya ta, dol mankhe thangkamo. Bolongo muikwthwng kwbangma tam nanai koso kholbaiya. Oh, kalu, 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 tamo wngya sana? Ih, kalu, nwng thwi tongo. Nini mokol tamo chwngsa se. Hey. Aisa. Thuri, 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 thuri. Kalu, thudi, thudi, uma. Thudi, nwng mai chakha? Nono mai charjak ba tak khe, wak bahan bai khe. Nono mai charjak ba tak khe. Thu, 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 thudi, thudi, thudi. Ang nono tang khe tong hwnani phaio. Tho, thudi. Thangkha, tata. Hinkhe tini horni, hinkhe horni o lami no songchinai kwlwi kwlwi kutung kutung lami no godok da chanai, songborok da chanai, mui borok sai helebwi naigranai tangkhe chanai. Songborok bo thogo, godok bo thogo, hinkhe oro muya kongsa manwi phaikha. Muitu hinkhe kisa se mansio, mankhe khwna songnai motor bai khe, gandari no hinkhe bai songnai khwna. Mono songrana helebana. Tabuk khe helebwi naharbai khe, yang tei kisa tongkho, bono hinkhe khwna godok phano chanai, hinkhe mono khe songborok songwi sinai. Ani mui mungkha lami songborok songmani. Hoko dulum dulum kaitokha, dekti sumo nangkha. Thapao songmani, ang nogo phaikhe thapao mamwi song, thapao hinkhe mamwi thogo keba. Omo hwnkhe mui songmaimani, age mui songmai khe khechari kisa songrana chwrairokni bagwi, chwrairokno khechari charwnani bagwi khechari manwi phaimani school o. Ani khechari songmani, khechari songmani, khechari mungkha eko. Ang kisa tabuk try khainai gwnai thothoka. Kutung kutung tokta. Laini gana khe team thili barnai. Captain. Tabuk hwnkhe horni mamwi songbai yakubai, mairok chayakwi paikha. Hwnkhe khechari songma bo markhe thoka. Hwnkhe norok bo haikheno songwi se naidi jora jora o. Kothok khe masa o. Hwnkhe tinini horni vlog ani aswk jora no. Hwnkhe next video teisa malainai. Tata, bye bye, good night.